nggih. Bentar guys. Oh, guys, ini hasil bantal-bantalku. My God, ya Allah, sedebu ini nggak pernah kita ngelihat bantal kita itu gimana. Ternyata setebal ini guys, ya Allah, masya Allah. Guys, ini tebal banget. Berat juga ya daripada itu ya. Ya atuh harganya juga say, mohon maaf nih. Berapa duit itu? Ini juga bilang 1.900.000. Kita coba colok. Colokkan. Tapi jadi 1.000. Iya. Yang benar aja. Atuh mau gue punya duit 900.000 dari mana? Kambur-kambur beli ginian. Mana itu penyedotnya? Ini mah lembut soalnya. Ambil bantal hijau itu, kamu cobain di bantal. Nyalain. Oke, nyala. Yeay. Nice. Thank you. Guys, kan tau gak sih, aku pakai vacuum cleaner, hasil kotorannya sebanyak ini. Aku bersihinnya pakai vacuum cleaner pengisap debu sama tungau. Padahal belum lama aku bersihin, tapi kotorannya udah sebanyak itu. Untung bersihinnya gampang, kayak pakai setrika aja, tinggal digosok-gosok. Ukurannya juga gak terlalu besar, jadi praktis. Biasa aku pakai buat bersihin ranjang, sofa, bed cover, atau perabotan lainnya. Ini aku buka, gila kotorannya banyak banget, parah, ada rambut segala macem, debu masuk. Gimana badan emak nggak gatal-gatal alergi, ya Allah Tuhan. Berapa juta tahun ini nggak dibersihin, euy. Insya Allah. Kak, liatin Kak. Liatin.
Nggak gitu makannya. Biasanya makannya gimana, Bu? Dilep